Komið sæl, kæri píratar. Ég heiti Rannveig Erfnudóttir og býð mig fram í 8. sæti pírata fyrir prófkjör pírata í Reykjavík. Í augnablikinu ég starfandi formaður framkvæmdaráðs og þar áður sinnti ég starfi ritara í framkvæmdaráði. Þar með hófst minn ferill innan pírata að var að koma beint inn í framkvæmdaráð sem var rosalega stórt skref að taka á sínum tíma. En hefur verið eitthvert að mesta gæfuspor sem að mér hefur lotnast að taka við. Og mér langar til að halda því áfram að vera í einhverju stórum verkefni fyrir Pírata. Og þar að leiðandi sækist ég eftir þessu oddvitasæti af því að ég tel að ég búi yfir ákveðnum eiginleikum og hæfileikum sem muni nýtast á þeim stað. Og það kannski helst að nefna hlutur eins og þáttökustjórnun, samkennd, tilbúin til að læra mistökum og ég ófeimin við að viðurkenna ef ég þekki ekki eða skil ekki eitthvað eða kann það ekki og þá bara leita í þann brunn sem ég hef í kringum mig. Mín helstu áherslumál eru stytting vinnuvikunar og ég líti eiginlega á það sem mjög stórt atriði sko fyrir öll önnur málefni hjá okkur. Af því að ef við erum útkerð þá getum við ekki unnið við það sem við ætlum að gera, hvar svo sem það er. Þetta svo lítið eins og súrefnisgríman sem við verðum að setja fyrst á okkur áður en við setjum hann á börnin. Málefni sko eldri borgara, þau líka brenna alveg mjög djúpt hjá mér. Ég starfandi sem tómstundafræðingur með yfirumsjón yfir vinnustofu og félagsstarfi eldri borgara hérna í Reykjavík. Og ég hef séð hvernig félagsstarfi var og hvernig það í dag. Og ég veit alveg nákvæmlega hvað þarf að gerast þess að þetta verði aftur gæfuríkt starf. Og ég heyri líka hvaða áhyggjur eldri borgarar hafa og hvaða sem að hérna, þarf að gera fyrir þá. En ég mikil talsmanneskja fyrir bættum kjörum eldri borgara. Ég veit mjög mikil áhuga á umhverfismálum og bara vil að við setjum bara markið hátt og stefnum á að vera plastlaus borg, bara sem fyrst. Og málefni og ungmenna, sérstaklega varandi framhaldsnám. Nú var hérna, þessi fína arfleð sem að nýtli ég skildi eftir sig að stytta námið eitt ár. Á sama tíma erum við með ungmenni sem að það sem mikið brottfall á námi og þar hvað voru 640 nemendur á síðasta haustan sem að fóru úr námi og það voru þetta 700 nemendur og þar voru 640 cirka sem að fóru ekki út af einhverjum sko, andlegum kvillum. Og ég staldra þarna við að hugsa hvað það sem veldur því. Og þá horfi ég til þess að þetta sko, við ætlumst til þess að þau séu að starfa eða vinna með námi en á sama tíma búið að stytta námi þeirra. Ég tel ekki að þetta sé eðlilegt að setja því þessar aðstæður. Og ég veit að það eru til ýmis úrræði innan borgarinnar til að mæta þessum kröfum og við eigum bara að berjast fyrir þeim. Náttúrulega er það bara grunngildin okkar og píratakóðin sem við öll þekkjum og þið vitið hvað er verið að tala um. Náttúrulega brennur líka fyrir öllu saman. Og ég vona að þið bara séu til í þetta alls saman og vilja sjá mig með ykkur helst í farbroti. Takk fyrir.